Ini contoh kasus 12 minggu bayi mengalami hikap atau cegukan. Jadi cegukan itu ya suatu proses normal, bayi bisa cegukan atau hikap berkali-kali, itu suatu proses yang wajar. Ini kita lihat di 12 minggu. Jelas kalau 12 minggu kan ibunya belum terasa ya. Tapi nanti kalau sudah sekitar 25 minggu, 20 minggu, bahkan menjelang 30 minggu, ibunya bisa merasakan gerakan ritmik ceguk-ceguk hik-hik gitu, bayinya bergerak setiap 2 detik sekali. Ya itu namanya hikap, cegukan. Bukan karena bayinya kurang minum atau haus, enggak. Itu tingkah laku bayi normal. Jadi bayi di dalam kandungan dia bisa cegukan juga. Tidak ada aneh-aneh ya, itu suatu proses behavior, tingkah laku bayi yang normal ya. Jadi ini contoh baru 12 minggu dia bisa ceguk-ceguk gitu ya, gerakannya ritmik, itulah namanya bayi hikap, cegukan di dalam kandungan. Suatu contoh dari behavior yang normal aja dan hanya berlangsung sebentar, sekitar 2 menit paling lama.